Бүгүн Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар президени талар быыбар ыытылынна. Барак Обама үһүс төгүлүн талыллара Конституциянан бобуллар. Америка президенинэн кими талыллар? Бу кандидат Россияҕа хайдах дьайыан сөбүй? Сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Америка биэһин штатыгар, Колумбия уокуругар уонна алта территорияҕа олунньу ыйтан бэс ыйыгар диэри праймерис ыытыллыбыта. Бу түмүгүнэн барыта тоҕус политическай партия бэйэлэрин кандидаттарын туруорбуттара. Ол эрэн сүрүн киирсии Демократическай партияттан кандидат урукку госсекретарь Хиллари Клинтон уонна Республиканскай партияттан миллиардер Дональд Трамп икки ардыгар барда. Республиканскай партиялар кытары буола куруук ыыстаһабыт. Инньэ гынан баран дьыалатыгар буоллаҕына саамай кини бириэмэ республиканскай партия президенинэн олорор бириэмэтигэр биһиги экономическай сыһыаммыт тупсар кинилэри кытары хардарыта сыһыан кэпсэтиһии дуогубурдары түһэрсии ядернай сэрии сэбин аҕыйатыы дуогубурдары илии баттаналлар. Онтон демократтар кэллэ да барыта таҥнары барар. Быыбар түмүктэннэ ол эрээри сүрүн баһаара ахсынньы 19 күнүгэр ыытыллар быыбардьыттар коллегияларын мунньаҕар тахсыаҕа. Америка төһө да демократия дойдута ааттаммытын иһин быыбарын тиһигэ аан дойдуга сиэрэ суоҕунан биллэр. Россияҕа быыбардааччы кими таларын бэйэтэ быһаарар буоллаҕына, АХШ-ка хас биирдии штаттан талыллыбыт киһи быыбарсык куолаһа улахан оруоллаах. Уопсайа 538 быыбардьыт баар, маныаха кыайыылаах тахсар туһугар кандидат 270 быыбарсык куолаһын ылыан наада. Америка дьоно норуота Американы олохтообут бу элитан оччолорго талбыта итинник системаны уонна бу система 205 сыл үлэлээн кэллэ онон мин санаабар биһиги бу куһаҕан эбэтэр үчүгэй диирбитигэр уустук. Бу чааска куолаһа ааҕыы түмүктэннэ. 270-тан тахса быыбарсык куолаһын Дональд Трампка биэрэн кини Америка төрдөн бэһис президенинэн буолла. Бастакы түмүк тахсаатын кытта Дональд Трамп тыл этэригэр бары дойдулары кытары уопсай тыл булуохпут диэн иһитиннэрдэ. Кини буоллаҕына туох тылларга элбэхтик устубайдаата, ол быыһыгар биирдэ даҕаны Россия туһунан куһаҕан тыл туттубата. Трамп этэр мин бу тас политикаттан ис политикаҕа осенан үлэлиэм диэн экономикабытын хайыннарыахпыт диэн бу ис производствотын таһаарыахпыт диэн эһиэхэ элбэх үлэ миэстэтин арыйыам диэн итини дьоҥҥо тиэдэлби эрэннэрэн турар баҕар ол иһин дьон ити киниэхэ куоластаабыта буолуо диэн. Икки бөдөҥ судаарыстыба Россия уонна Америка холбоһуктаах штаттарын сыһыана төһө уларыйара, санкциялары уһулуу, доллар түһүүтэ уонна да атын боппуруостары бүгүн билгэлиир табыллыбат, барытын күн-дьыл эрэ көрдөрүө. Онтон Дональд Трамп дуоһунаһыгар кэлэр сыл тохсунньу сүүрбэ күнүттэн киириэҕэ. Александра Хлопкова, Влад Давыдов, Илья Жараев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.